anhte tsun ai gaw. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe, shani shagu Myanmar mung gindai ahkying, jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai, nu wa ji nban yawng hpe, ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani rau ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni February shata 9 ya, laban shani re, Jinghpaw shata, maga ta, 12 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la lu nna, de a hpang e, Wenyi n-gun mungga kadun, online tara mungga lamang hte, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Sara Yawhan N Hkrai Munghkrang shana ya na, ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai shingkam dat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, madu jan madu wa lapran kanawn mazum lam hta ahkyak ai aten lahkawng hte seng nna bai kam karen ya na nngai. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, anhte kun dinghku dum nta langai mi a matu sha n-ga, shawng lam prat ban lahkawng masum du hkra ka-up lu nga ai. Madu jan madu wa lapran n awng dang ai kanawn mazum lam hpe, tinang a kashu kasha ni a prat hta mung, ndai lam hpe bai ginlen lang mat chye nga ga ai. Dai zawn, awng dang ai kun dinghku hte, la langai, num langai, sha la ai lailen hpe, tinang a shumshi, shumsha prat du hkra bai ginlen lang na nga ga ai n rai ni? Anhte gara hku mi nga tim, madu jan madu wa kanawn mazum lam gaw, malap da, kabai da n mai ai kanawn mazum lam ngu tsun mayu ai. Anhte madu jan madu wa kanawn mazum lam hpe ahkyak n shatai jang gaw, gawngwi ngwi rai nna, tsan mat wa nna, dum nta langai hta rau nga nga ninglen, jasam zawn rai mat chye nga ga ai re. Anhte ni a mahkrum madup hta hkan nna tsun ga nga yang, tinang a ninghkap shingla ai lam, kanawn mazum ai lam ni gaw, lani jan jahkring mi na laman e galai shai na ngu ai gaw, n mai byin ga ai. Shani shagu hta tinang a ginhtang ai lam hpe mahkawng da nna, kanawn mazum lam rawt jat shangun ai, hkret yawm shangun ai lam ni byin shangun nga ai. Anhte madu jan madu wa kanawn mazum lam hta ahkyak dik ai aten lahkawng nga ai nga ma ai. Dai gaw, shi awng dang ai ten hta shi a awng dang lam a matu shakawn shagrau ai lam rai nga ai. Kaji ai awng dang lam hta pyi anhte gaw ningrum ningtau a shakawn shagrau n-gun jaw ai lam hpe ra ai ni hkrai rai nga ga ai re. Kaga masha wa a shakawn shagrau ai lam ga ni hpe lang law law mi na ga ai rai timung, tinang a prat rau run manang ningrum ningtau a n-gun jaw shakawn shagrau ai ga daram gaw n dwi na rai nga ga ai. Dai zawn sha hkret sum ai lam hpe hkrum katup nga ai ten, mayak mahkak lam ni hte hkrum nga ai ten ni hta, ningrum hpe myit daw myit hten ai lam ni n nga hkra, n-gun jaw karum madi shadaw la na mung grai nan ra ahkyak nga ga ai re. Anhte madu jan madu wa ni law malawng gaw, awng dang ai ten rau pyaw nga lu tim, hkret sum ai ten hta gaw langai hte langai shada da mara shagun hkat, gali galaw hkat nna, n-gun jaw shalan shabran na n mai byin ai nga nna pyi tsun chye ga ai. Tinang a ningrum hkret sum ai lam gaw, tinang a hkret sum ai lam re ngu, hkap la yin la chye yang she, shi hpe chye na ya nna, shi a hkret sum ai lam hpe n-gun jaw ai hte, shi a mayak lam ni hpe karum ya let, shi mung, tinang mung, rau bai rawt tsap lu hkra shakut ra ai hkrai anhte rai nga ga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte shinggyim masha shagu a prat hta awng dang ai hkret sum ai lam gaw anga nga na ga ai. Ndai zawn, hkrum nga ai ten ni hta, anhte madu jan madu wa yan a kanawn mazum lam gaw, kaja yang n kaja ai daram, n kaja ai dam hpe nau wa n hkam sha lu nga ga ai. Anhte mayak mahkak lam ni hpe lai di lu na gaw, tinang a ningrum kaw nna, n-gun jaw ai lam kaw nna, madung sa ai rai nga ga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte mayak mahkak lam ni hpe lai di lu na gaw, tinang a ningrum kaw nna n-gun jaw ai lam kaw na madung sa ai lam mung rai nga ai. Dai hku n re jang, n kaja ai lam ni hte hkrit sum nga ai ten ni hta, dai gaw na a majaw, na a majaw ngu ai ga si ni gaw, mayak mahkang lam ni hpe hkrum sha taw nga ai wa hpe grau nna myit daw myit hten shangun chye ai re. Prat hpe asum jaw mayu ai myit ni rawng wa shangun nga ai. Myit kaja, myit nya ai ni nga jang, kalang hkrit sum ai hte prat ting n lu rawt tsap lu hkra hkrit sum mat ai ni mung anhte hta nga chye ga ai re. Dai ten ni hta, makau kaw na ningrum wa n kaja ai rai yang, shi hkrit sum ai lam hpe dum nta masha yawng hpe gang jahkrat kau ya lu nga ai. Tinang hte dum nta masha mung mayak mahkak manghkang lam ni asum jaw kau ai, n awng dang ai prat hku nna sak hkrung nga shangun chye ai re. Anhte gun dinghku dum nta masha ni a prat hta langai ngai a awng dang ai lam gaw, dum nta masha ni yawng a awng dang ai lam sha rai nga ai. Dai zawn sha, dum nta masha langai ngai a mayak mahkak lam gaw, gun dinghku nta masha yawng a mayak mahkak lam mung rai nga ai. Dum nta masha langai ngai a hkrit sum ai lam gaw, gun dinghku dum nta masha yawng a hkrit sum ai lam re ngu ai hpe anhte n mai malap kau nga ga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte madu jan madu wa kanawn mazum lam ngu ai gaw, kanu kawa hte kashu kasha kanawn mazum lam, jinghku jingyu manaw manang kanawn mazum lam, magam bungli kanawn mazum lam hte kaga kanawn mazum lam ni yawng hta grau nna ahkyak dik ai rai nga ai. Bai ginlen kanawn mazum lam gaw, madu jan madu wa kanawn mazum lam rai nga ma li ai re. Kaning re ai madu jan madu wa mi rai timung, gawng kya ai lam, grau ai lam ngu ai gaw, anhte gun dinghku langai hte langai n bung nga ga ai. Tinang a dinghku gaw ga li ga law n nga ai sha pri nem nga ai zawn, ga li ga law let n pri nem ai dinghku ni mung law law nga ga ai. Sak hkrung nga sa lam lailen htung ni n bung ai gun dinghku hkrang ni rai nga ga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte kaning re ai gun dinghku mi rai timung, tinang a aprat rau run manang, ningrum ningtau ni hte seng nna sadi ra ai aten lahkawng hta, tinang a tang shalang n di ai, n gawn n sawn ai lam ni, tinang myit shadang galaw ai lam ni a majaw, madu jan madu wa yan a kanawn mazum lam hpe n hkra machyi lu hkra gam garan ya ai lam rai nga ai. Shi hpe shakawn shagrau ra ai aten ni, n-gun jaw karum madi shadaw ra ai aten ni hpe atsawm chye na nna, ngwipyaw simsa ai madu jan madu wa kanawn mazum lam hte, anhte a gun dinghku prat hpe lai di ga ngu tsun n-gun jaw dat lu nngai law. Ya matut nna hkrum tsup shahta ai lamang hpe bai hkap madat la lu na ga ai. Dai ni na hkrum shaga lamang hta gaw, Wa Sara Daw Jawn Mungawn Lasam a mungga daw langai hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya hte Sara Daw Shatai ngut ai hpang, Facebook comment ni hkan, hpa hkan mada yu. Ngai hpe manu mana shakawn da nga ngai wa, ngai mani mayu rai sa, dai ram n byi ai re wa, Wa Sara Daw nnan dai wa gaw, manu mana byin ai, manu mana ram ai, manu mana myit su ai, manu mana makam sham nga n grin nga, kai manu mana shakawn da, tsawra ai nu wa hpunau ni, ya nanhte shawng e Karai Kasang lata la sai, sagu re ai ma Sara Daw Jawn Mungawn Lasam ngu wa, lai lai jan jan re n byin ai, rai timung, langai sha nga ai, hpa majaw Sara Daw tai wa i, ngu ai, atsam mi yu, rosary du hti di tai wa, ya nang ndai shadau kaw nnan du yang, hpa n chye galaw ai sa, mau mau sha di, si ndai wang sha shingrup di nga, hpa gara kaw na i, galaw hpang na re, machyu machyang i, matu n mu, ngai hpaw ni hpa tsun na, hpaw de hpa galaw na, shanhtai ngai dai kulang gaw, sha shang yang lam hkawm na, rosary du hti, dai rosary hti di, dai ni nanhte a sagu rem wa ngu ai hpe, Karai Kasang gaw lata la. Ang shi a mani, malai mawa sai shani e, ngai na manang, 1900 sai, 94 ning hta e hkau mat wa ai, ngai na hpakan na ramma manang, Yawhan ngu rau hkrum ai, shi wa jawng de sa wa nna, grai kabu nna ngai hpe sa jahkrum ai. Yu rai ngai shi hpe atsawm n matsing ai, kanoi 30 ning ram rai wa sai wa, "Kai, hkau la," nga di ngai hkrum ai hte, "O, Yawhan, Kalang ta matsing hkan wa wa, shi mung ya, ya ting galoi mung ngai hpe yi hkau la sha rai nga. Dai gaw kaga n re yaw, ngai hpe Novena hti na matu sharin, Rosary hti na matu sharin dat, kaning rai na sharin ya ta nga ngai. Shi rau gaw ngai rau gaw, hpakan rau ngai, kachyi ba n te rai sa. Ngai ramma ningbaw galaw yang, ngai lama mi galaw dawdan shagu, hpa manya hkau la nang galaw, hpa mung galaw ting idea n kaja hkrai hkrai rai. Ngai kachyi ba yu n ra wa rai nga. Rai timung, lani mi wa she ngai gaw naw, ndai Holy Land de sa na matu i, 1966 hta e, anhte hpakan kaw na Holy Land de sa na matu, anhte mahkawng da. Ngai mung n yu n sha rai na i, nang, gaw soi pa n sha hkra rai na mahkawng da i, masum ning hte gumhpraw mahkawng da wa, 800 jan nga, ya n nga mat sai, salaw du ma i, hkaw salaw du ma mung, kai hkaw du, ngai ya nhpraw bang da sa na yaw, dai majaw ya ngai ya bai jai sha kau ma man ra. Ai ya grai hkum di ya, hpang na bat hkan she hkrum ngai nhpraw lang da n ga ai. Dai wa she gadi na yang, bat mi ram nga nge, o, mamaw bum na wa, manang ai wa lungseng kaja nga law, ngu na, sa mari wa yang tsawmra wa kaja nga, sen hkun jan ram kun rai sa ma, dai rau a su she ya de na, mari sa gaw, lungseng dai wa bai kashin yung gaw, nye rap, kan bai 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 du yung mung, sen hkawng masum pa kadai n jaw ma, an byin sai ngu di she ret ai. Ret dat yang gaw, nye rap mun hkawng, an kara ni marawng mat wa, na nu kahten mat wa, shana, kashe mana mi mat wa le, si mat hte mayu mat ai sa. Yawng yawng gaw i, ngai na ramma ni gaw i, kai ya, an na ramma ningbaw ya, dai shaloi gaw maigan sa kai yak ai wa, ya maigan de sa na re sa. Kai mying kaba de ya kaya ta hkyen, n rai sa, nawku tawn, dai kaw na chyum laika ting sa ma ahpu yu di ya. Ning a myit ru dik si mayu yang kaning rai hkam sha, kun ngu re chyum laika hpe akyu hpyi la ga, di di ning di di, mi di di hpawk di di ta di de. Dai wa hpa chyum laika mu shadu e, Shakawn Kungdawn ga 23, sagu re ma zawn Madu ngai hpe up hkang kau si. Ngai hpa mung n ra nngai, sit ladi udat shara de ngai hpe woi sa na, ngwi ai hkak, oh, hpun shangun na ngwi ai hkak kau de ngai hpe woi sa ai. Dai Shakawn Kungdawn ga mahpawk di hkrup ai, dai hti dat di hta wa, salum hta wa, nem nga mat wa. Dai majaw ngai rau ai, hpakan na dai San Patrick nawku jawng de sa nna, sara Sinwa hpe, sa kawng na chyum laika mung lang ni, ka sara dai, ndai kupi ni rai sa ngai, dai hku na nau myit ru nga na nga chyum laika hti, ndai hti wa, ndai hti wa dai myit hta wa kai nga pyaw mat ai, kai myit wa kai zim mat ai rai sa ngai. Sara Sinwa wa baw nga ta nga, ya n nga mat sai moi ni. La sa, dai magaw la, moi Dawi hkawhkam wa shi nau myit ru nna, Karai Kasang hpe shakawn ai, dai ga rau sha shakawn ai, dai majaw shi mung dai myit sin myit sa hpe lu la ai. Manu mana dai ai, manu mana kang ai, chyum mungga rai nga. Dai hpe hti ngut ai hpang a hpang jahpawt gaw, ngai jahpawt yup rawt dung taw nga ngai, dai Yawhan mung ngai kai n ju wa sa wa zawn, ngai lama hpe tsun mayu law, hpa baw mada nga. Dai ten hta e, ndai Myitkyina kaw na, ndai alu tam ai ramma ni du wa, dai gaw e numsha lai tsawm tsawm rai ngai ram ai. Dai hpe ra rai ngai shi, dai hpe sumsaw ga tsun rai ngai, ra jan gaw shi hpe gaw n ra ai. Rai timung i, ra jan mung myit su ai makam masham nga rai nga ngai shi hpe, Yawhan e, ya ngai mahtai jaw na gaw nang Novena galaw, Novena 9 ya 57 mahtai lama mi kaw pru na re, ngu nga ngai shi hpe tsun dat ai da, dai nga ngai shi gaw, ngai na wora jan tsun ai law, Novena galaw yang, tinang myit e awng dang ai nga tsun ai law, dai nga ngai ya Novena galaw na ngu di ngai myit da, ngai na myit hta hprang ai, kat rai sai, dai mung ngai, dai Holy Land de lu sa na matu, ya ngai Novena galaw na re, dai na kaw na gaw, ngu di ngai dawdan nna, dai shana n-ga hkying manga le rim rim nga wa, nshung tam rai wa, rim rim nga, Rosary lang, dai na she, hpyawng teng kaba, 150 lang ngu le i, hpyawng teng kaba hte, dai nanhte hpakan du yun chye ai rai, ning rai, nu Maria lungpu hpoi gaw, nlung sha nyep da rai nga, de jau nyep da. Dai gaw i ngai gaw hput di nna akyu hpyi. Sara Yawhan wa mung du wa, du bang wa, makau kau wa, hput di di nga. Dai gaw na shi mung nang kai, ga ni shara shatup hkra di, hput di di, rai bang wa sa. Dai shana gaw an hkang i shakut di i, an lahput ni wa yawng ga ayai mat na zawn na, nlung gaw hput di, shi mung ni kaning de shakut dai gaw n chye. Hpang shana bai sa sa gaw, dai manang wa gaw ya, hpa gaw hpa gaw, hkan lahput machyi wa hpa naw nya naw ngai. Ngai mung chye nga, ndai hpa baw hpyi gaw shi gaw chye nga. Ngai chyawm gaw i Holy Land lu sa na matu, shi gaw hpa baw hpyi gaw ngai gaw chye ya nga. Hpyi ren hte, de hti ting lu na n re law. Rai timung, bawnu langai hta gaw, shagu du, shagu du, awng dang na re, bawnu hta dai hku, langai mi gaw myit sa ai dai hku rawng nga. Dai gaw dai shana mung shakut, shakut na 150, 2000 mi jan na gaw, Rosary hput di gaw. Hpang shana bai sa, 4 ya ngu na shana hput di kyu hpyi yang gaw, lahput machyi ni wa mai mat wa, bai matut hti, matut hti rai. Dai kaw na shakut hti rai nga, 9 ya ngu na shana sai, novena hpring ai shana e. Rosary hti mu ai hte ngai, akan na nu Maria a myi man hpe mada na pru ai. Dai shana wa nu Maria myi man gaw grai tsawm taw. Dai novena ngut ai shana nu Maria myi man hpe pru ai jang, mani sum kan awng tang sai nga, rai timung gumhpraw wa nga bya nga. Dai gaw novena ngut di hte dai ya na mashaw lahkawng nta sa di she, anhte maigan sa na ni i hpawng taw nga gaw she, du ren ren salaw tu mai jang, hkau tu ai, ngai gaw, mani jau jau gumhpraw bang da na ngu wa, nang nla shi law nga di ya, ngai nang gumhpraw yawng lungseng ret sum kau sai, ngu di nga, ngai n sa byin sai, ngu wa. Ya dai ni nang gaw lawm ai, daw ja lu hte, jeng reng mung wang ya n nga mat sai. Jeng reng mung wang nga ai, kai hkau la hkum tsa, nang ramma ningbaw re hkum tsa, nang kam ai shaloi bai jaw, nang na yawng ai bang ya na, nga na shi ngai hpe ra mara hkrum nna, kadai hku na lajang na Yangon yu mat wa, Yangon de maigan ba garai n sa shi yang, htaw hpa kan na, ngai nang n hkrun kaw na ku sade wa wa, lauban wa e, lawan lung wa yu, nga e, hkawng ma chyawm manga ai da di, dai ngai lauban nga mi mat lu. Dai shana jang hpa, Yangon kaw na, gu shu rau, lung wa, dai gaw lai mi kachyi mi hkrak re lu la nna, Karai Kasang a chyeju hte, nu ma a chyeju hte, Holy Land e du na. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Gumhtung Seng Ra mahkawn da ai Myit N Garan Ga ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Manmaw Shadaw Ginwang Namlim Pa Jau Aseng, Baga Rai mare kaw shanu nga ai Madalena Lasang hkawn ra kaw nna, Manmaw Ding Lahkawng kaw na, ya ten magam bungli a majaw hkawm sa nga ai Rat Marip La Wam hte, Sara num Josephine Jangma Nu Hkawn yan, ba hkoi hkap madat la lu mu ga, n-gun jaw shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muse Jau Aseng Nam-um buga hta shanu nga ai Monica Zinghang Rai Ja kaw nna, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum let, kanu kawa ni hpe hkrit hkungga n chye, kanu kawa hpe hpa zawn n nawn, wam wam dam dam rai nga hkawm nga ai hte, tinang a kanu kawa kahpu kanau ni hpe jahkrit shama rai na, lam dam nga ai kashu kasha ni, lawan myit malai kaja lu mu ga, myit dum kyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Namlim Pa Jau Ginwang Lawk Lahkawng kaw shanu nga nna, ya ten Miwa hkran kaw du nga ai Rosa Lahpai Nangtawng kaw nna, RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, dum nta de nga ai tsawra ai chyinghkai nu yan wa hte, wa di naw tawng ni mung, Karai Kasang bausin makawp maga ya ai chyeju hte ngwipyaw hkam kaja asak galu nga mu ga, ngai kasha du nga ai shara kaw na myit dum let, kyu hpyi shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmawk Chye Nan mare nnan kaw shanu nga ai Monica Maran Adim kaw nna, ya ten maigan shara shagu hkan, chyam bra du hkawm nga ai Wunpawng myu sha ni yawng, hkam kaja nga mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Monica Maran Adim hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Myit N Garan Ga ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.